Sarkar pen kiduk kelak arat aphan mathasi PMAYJ ahemso panong pilo. Laso jok kiduk kelak arat atum stami aning arong ponlo. Bonda penanga na kontraktor atum tangka me ke thepena jok ke ongdung ahemso bangki ke tangti si thek damlong. Lason si nijang karbiang long lakhahini Amri constituency ke parlo Lower Amri durong rong pia rong amekar muzada rong pia phan Sarkar pen kipipon PMAYJ hemso sitami kontraktor Surjo Timung hin pen patang tiako tangka chu ended. La puson alam ki sitami klanglo. La pena hem ki kim sitami kesai oi hektik ajok ke do anta phere mimi angring. La sojok ahem so kelongvik abang phu la pen ahem asoratum manghu prong. La son si pini pherangki atum ka humri damahut alang litum pen nang ka chithandu na tingkip nilitum aphan lapuson nang ke patang pipe det ke nilitum ning duklo athe nilitum kiduk punang chinisi sarkar atuma hin pen mati ke theki ding jesemet pet Karbiang Autonomous Council ke chari CM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Diofing Maslai stami alang litum nang kang hon pen nilitum aphan hemso nang piponlo bonsitami hemso nang ki kimpi vek abang phu contractor Surjo Timung hin pen tangka ame ke theben ajok nilitum hemso abangki nang patang pipe detlo. La sila puson nilitum kiduk det amoni raphan hemso nang ke patang pipa meka ke det abangke ke theki ding atuk Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Local EM Diofing Maslai VDC Chairman Sarthe Lekthe atum pen ke chenglok ke theki ding atum sidami nang lang pidon vek nang jipusi alang litum mahin pen lamthe chapaklang pon. La pen la puson aning kahino ang tin kilang no kiduk kelak araraphan kachong thu chobai vi aphi kachong sip a contractor aphan team Karbiang Longmati Karbiang Autonomous Council ki charipon CM Dr. Tuliram Ronghang lapen local EM Diofing Maslai Amri VDC Chairman Sarthe Lekthe atum sitami kewang jilangar ni apor hut ke saido an sitami paklem long le det nang ji ingsai pon pami nang ji puta alang lituma hin pen ning je pon thu durong nemen mo dang ki bang so hem nang litum komen tu ning kan si long don lo ko ra ning kan so ni hini la ko ra ki no pala so ning kan kan ke tang mang ge pening la 2025 kumara men pen ni ki long don bang ka amen mang ge ni me amen pen no ge nominee pen si ki jok don la so hem along nang li jung pen nang tu me thang pen ko pini ke cherap dun nang la puson do ma ka chi cha ke do ane ni ka poisa ta bisayaran pidun no la pen ge hap athing pi hai hui ni bortu pene gubya hin ta chipador do na te la so long theng pi semen har long la hai ting hui nang li hin pen la so long dor de dat pen phinang li ka cherap dun la puson do ma ni ka cherap dun mane long ta ni mi thang ma se theng dat no otini na sama prong na bhim ke pa ki para phanta mane ki bi phanta la heta ni si long ta ra theng dat no dule los pig lo patang bek nang ko nang litum la bang so hem na klem pia mun ya men chinik man ta sorjo akur bang ka timu surjo timu kunala sor ne lang likade rong silo dak pam silo dilit timu ande bong hala dilit sar pe bama bong Chin thong pen hemari rong phar Karbiang Long lai